Arkadaşlar bugün sizlerle çok tatlı bir şey tanıtacağım. Arkadaşımın karşımda. Vallahi gebertirim. Bugün ne haber? Şimdi çok tatlı bir hayvan tanıtacağım. Ama benim değil, kuzenimin. Evet. Şuna bakın. Dur, kafanı kaldır. Lan. Çıksana. Hı, evet. Evet. Ve çıktı. Dur. Dur. Ay. Koltuğun arkasına kaçıyor ya. Bu tavşanlar koltuğun arkalarından ne istiyor? Ne istiyor? O tavşanı tanıtacağım ben. Kuzenim de kanalının ismini değiştirecekmiş. Vay. Yalan buraya. Lan kedi. Hah. Dur. Evet. İşte bu. Lan. Dur. Evet. Kıpırdaşma. Kafasından tuttum şu an. Gel lan buraya. Eylül'de de ben köpek alacağım. Daha doğrusu babam alacak. Lan. Bir de doğum günümde de bisiklet alacağım. Onu söylemiştim. Nerede? Kaçırmış hayvanı. Nerede? Elime alamıyorum hayvanı. Begüm alabiliyor. Aa, boku. Bakın. Kakası. Evet, şimdi kamerayı göstersene. Ama sen böyle kaçarsan ben çekemem. Bakın. Lan. Öyle bir olsun. Beni. Şapşik. Hesap kesik demeyi kes. Bir ben de onu kanalda tanıtacağım. Ezan okunacak birazdan. Kıçı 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 kıçı. Gıdıklasana karnını. Gıdıklanmaz ki ama fareler gıdıklanır. Aynen, bir de kediler. Hayır, fareler sohbet. Bu yunuslar. Aa. Yunusların da kendine özgü isimleri vardır. Yapma. Boynundan tutma öyle. Allah. Tırnağa battı lan. Öyle tutma. Evet. Kedi değil bu. Begüm'ün yeni sevgilisi. Tavşan. Hoş. Midem gibi açılmaya seni. Begüm'ün de kanalı var ama şu an video yok. Lan. Begüm'ün de kanalı var ama şu an video yok. Yükleyecek o da. Kanalın ismini değiştirecekmiş. Kanalın ismini nasıl değiştiriyorsun ya? Gel buraya. Senin fotoğrafını çekmezsen bana da benim çekmeye. Fırtıma. Aşkım. Balım. Bu reçel. Ne balı? Bülüm. Bakın tırnağı. Evet. Bilbil bayağı bir pençesi var. Ben bakıyor. Ama sen beni Şimdi kaçacak. çekeyim mi? Ben sana kaçırır mıyım? Ben diyorum kaçacak diye. Hayır. Ama
abone ol, like at. Bakın. Like atarsan, bildirimleri açarsan ve abone olursan belki rüyanda beni görürsün. Ve bu tavşanı rüyanda beni görürsün. Bir psikopat. Tavşan kopat. Yürü. Şapşik. Git bakayım. Git başımdan. Çünkü bana öyle şeyler söylemek için Bir de bir gün paten sürüyor. Bir gün paten sürüyor bir de. 12 yaşına geçecek. Pardon 11. Her yeri bakın ettim bir hayvan. Hayır. Allah. Bismillah. Arkada annemin sesi geliyor. Atlayacak şimdi. Atladı. Oha. Ben de videoya başlayacağım. Güneşiyor. Çok azıcık ses var. Evet. Video çekiyor bir gün. Hoşt. Videom. Hoşt. Bak. Ha. En tersi. Çaktım bir tane. Bu da maması. Benim de köpeğim olacak. Babam alacak bana köpek Eylül'de. Bugün ben bunu aldım. Hemen hoş geldin. Bugün size tatlısı hayvanım gelsin. Badem. Aa ismi Badem de aynen. Badis. Pişt, kaç yaşında lan? Arkadaşlar şu an canım cicim yok. Sen git. Hey Badem. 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 Nasıl yapıyor lan? Badem. Burada. Ya git. Yapma. Yapma. Bir arkadaşlar benim tatlı hayvancığım bu. Buraya bak. Benim arkadaşlar değil. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Lan. Bana bak. Bana bak. Arkadaşlar benim kanalımı da takip edebilirsiniz. Hey. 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 Şey demiyorum. Siz zaten beni takip ediyorsunuz. Evet arkadaşlar. 1 milyon. ilk videom 1 milyon abonem var zaten. bu. Şaka Bizim yaptım. kanalımızın 6. 6 abone var. Ay gözüm sulandı. Gidiyor. Bir kez parmağımı kuş ısırdı. Hiçbir şey değil ki kuş ısırması. Hiç acıtmıyor. Böyle yapıyor. Beni de altını sürdü. Poposu. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çektim ve ilk Evet. videoda tavşanımı tanıttım. Kaç abone olur dersin? Görüşürüz. Bay bay. Burada da Enes Batur'a, Nusret'e ve Furkan Yaman'a, Furkan Turan'a selamlarımı gönderiyorum. Hadi bay bay. Şapşik. Sonra düzgün gösterdim ha. Bay bay. Ayağımla seviyorum. Öpsün size al bay.